Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kami datang lagi untuk melanjutkan Pulumi ke-6 dan sekarang masuk ke Pulumi ke-7. Tapi sebelum saya melanjutkan petikan kecapi ini dengan cerita Lapar Kasih, jangan lupa buka channel Musik Gitar Record, subscribe, share dan like. Oke, selamat ki maring kalinga. Nari sambun napai mari wayan lapar kasih. Iya nara para kasih si punan naro si poji saman nandi bungaro si tori iya minatungka ko tarimpa isi yang eta mailala jonga jonga eko malala si wani eta mailala boco ena patama tuyanuna na patahnya jena si kalau wasoan ni malad datongan ni si boji ilalan na jewatero nanya nala para kasih angkai okori alena mamula ni marisengang angkarola para kasih okoi lala kamara angka garet nangka tempo nama lalan nawani kira-kira tate sidi sama nato ngawani naiyarola para kasih nagoro ika tabange alirien nolan nono mak bali sosono tanai. Nanya nala para kasih angkani oko bolana nanya to sandi buarosi ilalan naja watero nanya mema pajagana samanna nomoro sidie si bawaje pajagana samanna nomoro dua makutan nomoro sidie iko nomoro dua maga pakita mumita memang iya sana puata andi bunga rosi mate ije pajagana samanna nomoro dua koya mema pakita kumita andi bunga rosi taniana anak darah Neye jadi barundin sepaka manangi pitue pajaganan di bunga rosi lau memang imangolo riolo na jedda tue makra mana pajagana iye memarro pitue na podangi roda tue puaku memadda tue Yako iya me mamite puakuan di bunga rosi taniana anak darah
ero den redda tue Tamay lalaka maranam mewayadaro anak kondi bunga rosini game manaje tau pura me matong tama okoy lalaka maramu makran yandi bunga rosi alena la para kasih Makarani roda tue ke game mawadino lapi tu me mapajagamu makaran di bunga rosi Okoyo memang ilalawat tanah jonga alena me makko ilalang Watana jonga iya me maroda tue liwat ni kere-kere nasro malani atero Alena la para kasih melo memang ina uno na cabu pada kasih na pacolo pada wae Naya me mapajagana Joka me mani watero melo malala para kasilao me mangi malapur oko kapala desai Akadani kapalae agame mangasalan nasaman nayana kampuk kunari talala parakas Mero me matong ayala makadani pajaganan di buarosi malada iya salana Mero me mangilay uno pole je oko datue lay cabu ipada kasih lay pacolo pada wae Makarani kapalae Iko suro nada tue prisume makko asan napora memang ida tue napa memang italung aso angka memang sura pole memang oko pusat napa memang italung aso tatapan undang-undang namoni pekko asalan nasamana to ngatau edek to nalawat diuno kalaman mulai pali Tara pasani wetwero pajaganan di buaro sili sunila obolana na yeto si kapalay naurusut si bawa deceng napakawingi wetwero alena la para kasih sialaan di bunga rosi Iye pura me makawin napalay suro imat de makadai roda tue aja lalo na munro Oko mayena kampung mu care pai biro kampung
pasal para kasih Madek nila para kasih sitin ro memang alenan di bunga rosi maka dan di bunga rosi iko mana pak banu esa barak ko musukuru ko pole madek ku saluru na bise sana ko kampung ede jega gawat di mendre nai me marro asewe mancaji pada padangi Nai to si baralewe mancaji wiya to bangi Misamo game mangia iya italan di bunga rosi inana asogirengi Nayan di bunga rosi si garusun ni malalang Pusu ni amputu nana taroje alalang atau denang karuna lala sama na jeroma bela na lurui malalang ya palai suroi made Narapini sit di kampung Napoli mi tau esa mana to ngamare o padallo magaji nampu Tara pasan di bunga rosi lepato iroci nampal lepangi magaji nampu Bella manali mana pusu palali mana na taroje anampu kang ngapak de gagaduina Tara pasan di bunga rosi lepangi magaji nampu purani magaji nampu Lai wajah toni watwe rosa mana jet 2 ringgi Nayan di bunga rosi Angkatongan nadui nasaman naje 2 ringgi mas sewa tongan ni bindi mendreko tapare pare Latu kota pare sandena pala buhange makrayan di bunga rosi daeku la para kasih Sapa me makko je bola malopo ena malo amelo me malai sewai Maka daila para kasih pekko memang ibate tamelo je masewa bola ramosi di esek dui tadet toga gaya katani Kadairo asana alenan di bunga rosi daeku la para kasih tanak bawan noje idi Ita bawan nia sana sisit na asogi rengi
sapana angkana bola naruntu malo angena matandre masaka ena malo asuku langka ni wesena mak bicara ni watero alena andi bunga rosi si bawa punna bola maka dan di bunga rosi siagame majek sewana samanna tonga bola mulalan natasi ulenge kadani ro punana samanna to bola biasa mapura lalo talima me majjer ringgilalan natasi uleng kedayan di bunga rosi taro ni je lau sewai samanna je talung pura lau aja 10 ringgilalan natasi uleng tapi angka rosarak na pinrengi kat talung pulang. Andi bunga rosi tandrana angkana bolai sisina aso girange de gaga tapangalana nayero punna bolai macan niladaro nyawana pinrengange andi bunga rosi samana jetalung pulat taman andi bunga rosi iye labuna asoe narangang karo kapala pole me masuru bayari tala gunung jati naiye me makapala care mina lura wajaju mina sulara panoiro kapala naiye andi bunga rosi nono ya wapala buang mewa memang imak bicara kapitena kapala Makarayan di bunga rosi agame mamina lura samanaro kapala mu mate toni kapitenge sirupami banna lura care mina lura sulara mina wajaju Makarayan di bunga rosi siagalin naro baramna samanna di kapala mate toni kapitenge 250 samanna to ngajeringgi Makarayan di bunga rosi pendrek manangi tokoku dengan syarat perjanjian pinreng katalung pulang makadai kapiteng edek to gaga masalah pendrek bawani je jolo samanna oko toko mulau palisui kapala kumalame masih je barang Oke, sudah sampai volume 7 dan insya Allah saya datang lagi untuk melanjutkan lagu ini untuk volume ke-8. Tapi sebelum saya datang jangan lupa buka channel Musik Gitar Record, subscribe, share dan like. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.